Jesuh Khrih hi a kan theihthiam piak kho tu cem tu hi Jesuh Khrih lawng a sinak kong kha tu chun ah kan cawnpiak hna i kan in hrawm hna i a ruang cu a kan theihthiam piak kho tu sinak a ruang cu kanmah minung nih kan in tawn bantuk in tukforhnak siseh, harsatnak siseh, a phunphun in soiselnak, thangchiatnak i vawlei cung a nung lio ah hin kanmah nak man in a fak deuhmi temh innak hi a rak intuarmi a si caah amah bantuk tein a intuar vemi pawl khi a kan bawmh khawh lawng man silo a kan theihthiam kho tuk tu a si. Mah caah hin kan santlai lonak zawn ah khin a kan zaangfah kho lo tu a si lo tiah Hebrew 4 14 15 a chimnak cu a si. Cucaah hin i phuhrung hrimhrim hlah u. Zei bantuk in thazaang dernak, palnak, sualnak na neih zongah a thar in thazaang lak ṭhan law na tluknak hmun in tho ṭhan. Cun Pathian lei ah kar hlan ṭhan. Bawipa sinah ralṭha tein bawmh hal law Bawipa tu nih na tei khawh lomi kha a vel le a zaangfahnak le a dawtnak in an in teipiak lai. Na kaltak khawh lomi na tisa duhnak, na chung i ummi sualnak vialte zong amah Jesuh thawngin kaltak khawhnak ṭhawnnak na ngeih te lai. Sihmanhsehlaw nangmah nih na duh hmasa a hau. Nangmah hrimhrim nih kaltak duhnak le Pathian lei mer ṭhan duhnak lungput lungthin na neih a hau. Biafang dang ka chim si ahcun cu na tuah tawnmi na zia ṭhatlonak na sining khi nangmah le nangmah na fih hmasa ta hau ko ka ti ah ka palh lai lo. Nangmah le nangmah na lung dong hlan lo chung cu na tuah lengmang te ṭhan te ko lai i cu na tuah tawnmi ah nai nuam peng ko lai i nangmah nun hlum kel kha na si peng ko lai. Cucaah nangmah le nangmah na lung dong hmasa a hau. Cun Mirang holh nih van khen ngaimi cu surrender yourself. Na sining kha a sung khan bak ko. Ka zuam kho lo. Keimah thazaang in a tling ti lo Bawipa ti hngalh bu tein Pathian lei ah Pathian bawmhnak ka herh hringhran ko ti fian bu tein duhnak lungthin a ngeihmi minung kha Pathian nih a bawmh i Jesuh nih a kan bawmh i amah bantuk tein teinak a kan pek. Cucaah pei Jesuh zong nih khin Gethsemane dum chung i a thlacam lio ah hi hra hi ka ṭhial piak ko a ti. Cun keimah duh ning in si hlah seh, keimah duhmi si hlah seh a ti. Amah minung sinak duhnak a nei ve. Cu hrai cu din a duh lo. Nain amah nih a duhmi tu kha biapi ah chia loin Pa Pathian duhnak tu kha zulh tuah dingah aa tim deuhmi si. A fawi maw ti ahcun a fawi bak ve lo. A fawi lo nain Pathian duhnak, Pathian tinhmi tu tlinter a duh caah amah le amah a hlonh, amah duhnak amah le amah a el bak. Cucaah cu a duh thimnak lungput lungthin cungah Pa Pathian a lawmh i Pathian a lawmh i amah Pathian lila nih a bawmh ṭhanmi kha a si. Cu lam in cun teinak a hmuhnak cu a si. Cu kong cu tuzan zongah kaupi in kan cawnpiak ṭhan lai i tuzan kan chimh lai dingmi hi ka miphun hawi vialte nih Khrihfa a simi paohpaoh nih hin hngalh hna sehlaw, fian cio hna sehlaw, hi Pathian bia ning pumpak pakhat cio nun ah cang dih ko seh, nun thlen cio seh ti ka saduhthah cemmi thawngṭha hi a si. Cucaah ka si khawh tawn ka phannak hmun kip ah ka chim tawn. Online zongah ka chim ciami tete ai khah dengmi hi a um ko lai. Nain tuzan kan nolh ṭhan lai na phun dang deuh kan kalpi ṭhan lai. Hmailei zongah na fian lo si le herh si ahcun voi ni voi thum zong ngai ṭhan ding zongah khin ruahnak chia kan duh ngai. Pathian in kan nun thlennak ding caah tuchun ka chimmi he pehtlai in ti ka van nolh ṭhan duhmi cu a hmangmi hi a bia hmang zong in kan nun thlen ding in rian a ṭuan. Cun minung hmang zong a kan cawnpiak kan nun thlen ding in, cun harnak le buainak kan tonmi thil hna hmang zong in kan nun thlen ding in Pathian kan nunnak chungah rian a ṭuan. Cu lakah harnak he pehtlaih in ti na ton duh bak lomi harnak le buainak na ton tikah na fian herhmi cu harnak, fahnak um loin nun thlennak a um kho lo. Vawlei cungah zeilei paoh tein zoh u law a hram thawk in nihin tiang i thlennak umnak ding caah cun fahnak phun khatkhat cu a um hrimhrim a hau. Fahnak phun khatkhat um hnu lawngah khin thlennak khi a rak um. Tahchunhnak nu nih nau a pawi, nau pawimi dirhmun in nau hrinnak dirhmun cui process a kalmi zong ah khan fa na um ṭhiamṭhiam. A dihlak in thlaici dirhmun in thingkung ah a khiunak ding ca thlaici kha a kuai hmasa tiah Bible zong ah khan a chim i cucaah hin thlennak paohpaoh zei thlennak paoh hlan ah khin fahnak khi a um i cu ruangah na tonmi fahnak pawl khi i cei seh tiin dantat phun in an pekmi si lo Pathian nih na nun thlennak ding ca tu ah an in an tonter i innka a awnmi kha a si i cu lawng hmanh si loin cu bantukin a tak in na ton hnu lawnglawng ah khan minung hi bia in chimh lennak sa in a tak in ton lawngah a lungpemh khawhmi kan si. Ka in chimmi bia in chimnak in let to practical in experience bak in von ton tik hnu a lungfian dingmi hi kan tam deuh. Zakhat ah sawmkua pakua hi kan si. Chim le zong ah fian khawh lomi kan tam tuk. Cucaah Pathian nih hin a tak bak in a kan tonter tawn. Cu a tak in a kan tonter hnu lawnglawng ah cheukhat cu an lung a fim i an palhnak siseh, an thazaang dernak siseh, an chambaunak o an sualnak an i mertak i Pathian lei ah an rak kir ṭhan si lo le an nun aa thleng. Cutin an tonnak thawngin khan anmah pumpak ca zongah nun thlennak ah a cang i cun pahnihnak midang ca zongah bawmh dingah le Pathian sunparnak caah khan cu a tonmi harnak le fahnak cu a hnu ah thil ṭha ding ah khan Bawipa nih a hmang ṭhan timi kan hmuh. Cucaah fahnak na tonmi hi na intuar lio ah cu a fak tuk lai hmanh sehlaw cucu na caah na thlarau caah na nunnak caah thil ṭha tukmi a rak si. Na nun thlennak ding caah le midang caah bawmchantu ding le midang ca i theihthiam ding in Bawipa nih an tontermi a si timi hi tuchun i kan cawnpiakmi thazaang kan pekmi Pathian bia khi a si. Sile tuzan ca kai timmi cu mitmuh khawh lo Pathian kan Pathian hi thlarau Pathian a si tiah kan hngalh dih. Mit hmuh khawh a si lo ti zong i Bible chung zongah khin hi taksa mit ka ti duhnak si maw? Taksa mit in hmuh khawh a si lo, tihin tawngtham khawh a si lo a hmaan, thlarau a si tiah kan theih. Sihmanhsehlaw thlarau Pathian a simi nih thil a ser tikah khin zei thil paoh te a dok ahcun a donghnak ahcun mit hmuh khawhmi ah a cang ṭhan lengmang. Hmuh, mit hmuh khawh lo Pathian rianṭuannak vialte hi mit hmuh khawh ah a cang ṭhan lengmang. Cucu sermi thil siseh, kanmah nun zongah siseh, amah Jesuh nun zongah siseh, a takin mit hmuh khawhmi tette ah khin a cang ṭhan lengmang. Cu kong cu tuzan ah thazaang kan pek lai. Biafang dang kan van chim si ahcun Pathian a zumh lotu pawl nih khuaisin nan Pathian cu a um. Tawng khawh si ṭung lo, teh khawh zong si ṭung lo, rimhnim khawh zong si ṭung lo, a tlaih zong tlaih khawh si ṭung lo, hmuh zong hmuh khawh si ṭung lo, a um lo. Taksa pum nih kan sense khawhmi five sense ngeimi cungah aa tel lo. Hmuh khawh, rimhnim khawh, tawng khawh, teh khawh, feel khawh si lo. Cucaah um lo ti zong tampi nih an ti tawn. Nain Pathian umnak proof-nak lam tampi a um ko ee. Cu lakah tuzan ah thazaang pek kan duhmi cu tuchun Jesuh Khrih in ka nun ka nawl i cawng u tiah a chimmi bia ning tein Jesuh zong nih khin Pathian a umnak tette zeitin ah proof a tuahmi le a zei set te kha dah kan nunnak ah Jesuh keneh zulh ding ah le cawn awk a biapi cemmi cawn dingmi thil a biapi a herh cemmi kha a donghnak zan thazaang an pek lai. Ka von chim lai, na von fian chinchin te lai. Hmasa bik i Bible na ken si ahcun Kolos a ngan pakhat relnak 15 khan Khrih kong he pehtlai in a chimmi ka von rel piak hmasa ta lai maw? Tunai min hmuh khawh le khawh lo timi biafang he pehtlai in Bible in chimmi Kolos a ngan pakhat relnak 15 sentence tawite a si caah khan a zulh zong von ka zulh zong ah poi lem lo, na kau lo zong ah von ka zulh piak ko lo, a tawite a si ruangah te. Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si. Ka lawm. Jesuh Khrih cu mit in hmuh khawh lomi Pathian muisam kentu Pathian mui a si tiah khan Paul hmang in Cathiang chungah Bawipa nih a kan cawnpiak i a langhter. Sile zeitin lam in dah Jesuh nih mit hmuh khawh lo Pathian cu teti a langhter i tunai ka chimmi bia ning in mit hmuh khawh lo Pathian nih a thil timi a rianṭuanmi paohpaoh cu a hnu ah mit hmuh khawhmi ah a cang ṭhan timi he ka bia he pehtlai in ka van hrilhfiah ta lai maw? Tuan i ka van langhtermi bantuk in Jesuh zong kha na pa cu na Pathian cu kan hmuhsak tuah tiah a zulhtu amah he a naihniam cemmi chunchun zanzan in a ṭhutṭi a eiṭi mi a zulhtu hna nih cu lakah Philip nih a hal bak ve. Pa Pathian umnak teti a tak bakin a hal. Ka khuaruahhar bak ve. Ka pem ka hrawng khan si. Va zoh ve hmanh law Johan thawngṭha a ngan 14 ah si. Philip nih Jesuh kha na pa kan hmuhsak timi kong kha Johan thawngṭha a ngan 14 relnak 8 in relnak 11 kar khi ka van rel ṭhan lai maw? Johan thawngṭha a ngan 14 relnak 8 in relnak 11 kar ah relnak 8 ah Philip nih khan Bawipa te na pa cu kan hmuhsak law cu vial cu kan herhmi a si ko tiah a ti. Jesuh a ka in cu Bawipa cu a hei ti ko upatnak in nain Philip hi a lung rak hrin pah dawh si ko hi timi ai fiang ko. Zultu lak zongah khin an zulh lengmang nain an lung a rak hrinmi tete hi an um pah lengmang ve ko. Tahchunhnak maw minung pahnih ka van chuahpi le Philip kong si lomi tipil pektu Johan zong khi amah bak nih Jesuh kha tipil a pek i Jesuh tipil in awk a rat lio zongah Johan thawngṭha a ngan pakhat ah khin Johan nih a chimmi cu kha zohhmanh vawlei sualnak kalpitu tuufa tiah tipil pektu Johan bak nih Jesuh kha mipi hmai ah a chim ko. Tlawmpal ah a um a um i thawng a tlak tikah Herod nih Johan kha an tlaih tikah a zultu hna kha a thlah i Johan dabeh pawl kha a van thlah i va hal tuah, nangmah hi a ra lai dingmi Pathian biakammi maw Messiah na si taktak maw aw midang kan hngak rih lai ti hin a halter ṭhan hoi. Cu nih a langmi cu a lunghrin pah hoi ti a fiang ko. Kanmah lawng si lo, nangmah lawng si lo, keimah lawng si lo. Lamkaltu pawl zong hi mithmu kuttong si zong ah hin an lung rak hrin pah lengmang caan te a um pah ko. Cun Thomas Thomas zong cu Jesuh thawhṭhan hnu ah khin Jesuh nih thawhṭhan hnu i a von langhter tikah amah a um lo cu lio ah cun a zultu hna nih a kut a ke a hma cuti an tong lio ah khan ah kan Bawipa Jesuh kan hmu hna e tiah Peter te James te pawl an hei chim lio ah cu lio Jesuh a langh lio caan ah Thomas kha a rak um lo tikah a rak zum hoi lo. Ka kut hrimhrim in ka tawng lo ahcun ka mit hrimhrim in ka hmuh lo ahcun tiah Thomas tawn a rak ti hoi. Chim duhmi cu a lunghring a zumh kho taktak lo tinak khi a si. Atu zong hi von zoh law Philip Pathian Pathian tiah Israel mi Jew mi vialte nih Pathian a zumhmi Pathian a biami lawng an rak si ko. Anmah lamkaltu lawng hi si lo maw? Jesuh chan hlan hrimhrim Jesuh rak hrin hlan hrimhrim in Israel popo nih Pa Pathian a nungmi Pathian biaktu an rak si i nain cu tluk in Pathian a biami Pathian nawlbia Pathian bia a zulhmi an si nain Philip a lunghrin ṭhiamṭhiam ve ko. Nang zong a voi tampi na lunghrin caan um ko lai timi hi nangmah tein na hngalh ko lai ka zum ko. Lih a chimh sual caah lo lih chim kei hmanh a um lo a ti. Ka hmuhmi nothing. Keimah lio ah el awk um bak lo tluk thiam tinmi hi a tam taktak i nain a huap in ka von chimh a si ahcun Jesuh Khrih vawlei cung i a nun lio i lungput le nunning cang kha kanmah le nangmah keimah le nangmah si ve ding a kan duhsak piak. Jesuh a hmuhmi teinak kha hmu ve ding ah a kan duhsak piak. Jesuh nih a khahmi Thiang Thlarau kanmah zong khah ve ding ah a kan duhsak piak. Jesuh nih a hmuhmi sunparnak kanmah zong hmuh ve ding ah a kan duhsak piak. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Atu ka chimmi khamnak kong si lo maw? Khamnak cu a hram thawk ka lawng si. Khamnak hi a hmasa bik lawng si. Khamnak hi number one lawng si rih. Zakhat tlinnak ding caah a hram thawk lawng si rih. Atu kan cawnpiakmi hi zakhat tlinnak ding kong kan chimmi a si. So, zei lam dah Jesuh nih zohchun awk tlak in a rak zulh timi kan vun langhter te lai. Vawlei cungah thi le sa bakin a ra a hmaan, minung bak ah khan a nung a hmaan, nain amah nawl in pakhat hmanh tuah ai tim lo Jesuh nih. A dihlak in, a lungthin dihlak in Pathian a bochan. A lungthin chungah Pathian nih ṭhut a ti ahcun a ṭhu, dir a ti ahcun a dir, kal a ti ahcun a kal, kal hlah a ti ahcun a kal bak lo. Amah nawl in thil tuah dingah biachim dingah hin pakhat hmanh zeihmanh ai tim bak lo. Cucaah pei Lazaruh a zaw lio ah khan kha na dawt tukmi na hawipa Lazaruh a zaw ee tiah an rak auh. A kal bak lo. A pa nih kal hlah tiah Pathian nih a ti caah a kal bak lo. A thih hnu nili a rauh hnu lawng ah ti ko seh a va phan. Cun Pathian nih kal a ti hnu lawng ah a kal. Pathian nih ṭhu a ti ahcun a ṭhu ko. Mah ca pei Jesuh nih voi tampi keimah nawl in zeihmanh ka tuah kho lo a ti. So Pathian cu ningcang tein rian a ṭuan timi ka puan kha ka van hrilhfiah ta lai. Pathian nih vancungmi a ser tik zongah siseh, minung a ser tik zongah siseh, saram a ser zongah siseh, hramhram in a uk lo. By force in a kan uk lo. Zalawnnak, duhthimnak, free will a kan pek. Cu a kan pekmi free will, zalawnnak, duhthimnak lonh in hramhram in zeihmanh a tuah lo. A si rian a ṭuan peng. Jesuh zong cu pakhat a si ve caah duhthimnak a nei ve. Tuchun kan rel lengmangmi ah khan a si khawh ahcun hi hrai ka ṭhial piak keimah duhmi si hlah seh a ti. Cu nih a langmi cu amah zong duhnak a nei i a duhmi a thim khawh ti ve. Nain tuchun zongah khan ka von rel piakmi Hebrew pa chungah sorry Hebrew panga chungah khan thihnak lam kha a thim a ti. Nawlngeihnak kha thih tiangin a thim a ti. Pathian nawl ngaih ding tu kha a thim i amah le amah Pathian tluk a simi kha van ah a chiah tak i amah le amah zeihmanh lo ah khan kanmah bantuk tein ṭhawnnak ngeih lomi power ngeih lomi ah a cangter i cun a nunnak a lungthin dihlak kha Pa Pathian sinah a ap. Pathian kha nawl a pek. Pathian kha he allow God amah nun chung i rian ṭuan ding ah khin hmunhma a pek. Cu tikah Pathian nih Jesuh Khrih nunnak cu hramhram in uk si ti lo kha kha hramhram in uk ti loin amah nih hin nawlngeihnak 100% in Pathian kha a pek caah khan Pathian zong nih hin a duhning paoh in Jesuh nun kha a hman khawh ve cang. Na von fian lai ka zumh ko. Cu tikah ahohmanh nih sual phawt khawh a si lo. Tahchunhnak ah zu na duh tuk, na tei kho lo. Cu na tei khawh lomi na zu kha Pathian nih ṭhawnnak in an in lakpiak khawh ko. A hmaan. Zu din duh ti bak lo ding in an in ser khawh, an tuahpiak khawh ko. Sihmanhsehlaw na duhnak tel loin minung duhnak tel bak loin khan na zu kha tihin ṭhawnnak pi in in lakpiak sehlaw na duhnak tel bak loin tuah sehlaw Pathian cungah sual phawt khawh a si cang. Ziah a duhnak tel loin hramhram na tuah khakha by force timi si cu a ṭin adama timi kawl holh in thil ṭhalo ti si cu. Mah caah hin vancungmi cung zongah saram cung zongah minung cung zongah kanmah duhthimnak kanmah duhnak tel loin pakhat te hmanh Pathian a tuah kho lo. A tuah a si ahcun ningcang loin rian a ṭuan tinak a si. Cucu amah tinhmi chungah free will pekmi chungah khin a rian ṭuanmi si. Cucaah kanmah minung duhthimmi kanmah minung duhning hoih in khan Pathian zong cu rian a ṭuan. Jesuh nih a nunnak dihlak Pa Pathian kut chungah a ap. Pathian ka Pa, na duh ningin ka hmang ko, na duh ningin ka tuah ko. Ṭhut na ti ahcun ka ṭhu lai, kal na ti ahcun ka kal lai, chimh na ka timi paoh ka chimh lai tiin a nunnak cu a nunnak chungah zakhat ah zakhat Pathian nun dingah Pathian kha hmunhma a pek. Na von fiang ca lai ka zum ko. Cucaah Pathian nih Jesuh Khrih vawlei cungah a tlawn len lio ah khin thi le sa a simi minung in a nung nain amah Jesuh lawng a si ti lo. Jesuh nih Pa Pathian le Thiang Thlarau kha nawl a pek i hmunhma a pek caah zeitluk in hmunhma a pek ti ahcun 100% te ko seh. Zakhat ah zakhat Jesuh nih hmunhma a pek caah khan zakhat ah zakhat Pathian nih Jesuh nun kha control nak a nei cang. Satan nih sual phawt khawh a si ti lo Jesuh kha. I mean Pathian kha sual phawt khawh a si ti lo. Cucaah pei Jesuh nih keimah nawl in ka tuahmi pakhat hmanh a um lo. Ka pa chungah ka um i ka chungah ka pa a um a ti. Ka chungah Pa Pathian a nung, ka chungah Thiang Thlarau a um. Lam ka Luke thawngṭha a ngan pali relnak pakhat ah Jesuh cu Jordan tiva in tipil in hnu ah khan a rak chuak hnu ah Thiang Thlarau in a khah i a ti. Jesuh cu Thiang Thlarau in a khat i Ramcar lakah rawl ulh ding ah khan Thiang Thlarau nih lam a hruai. Jesuh nun kan zoh tikah Thiang Thlarau in a khat. Cun Pathian hrimhrim, Pa Pathian hrimhrim amah Jesuh chungah a um i Jesuh chungin rian a ṭuan timi kha a hmurka bakin a chuah. Jesuh nih a chim. Ka tuahsermi vialte hi, ka chimmi bia vialte hi keimah sin in a rami si lo. Ka chung i a ummi ka Pa rianṭuannak a si, a ti. Biafang dang ka chim lai. Jesuh chungah Pathian a um i Pathian a nung. Jesuh chungin Pathian rian a ṭuan. Cucaah mi cung i zaangfahnak siseh, mizaw damter siseh, khuachia ṭhawl siseh, khai thil ṭha vialte a tuahmi vialte, kha vialte kha amah Jesuh Khrih nih tuahmi si loin Jesuh chung i a ummi Pa Pathian i a rianṭuannak cu a si. Cucaah pei Jesuh nih Philip, Philip, na ka zoh ah hin ka Pa hi na hmuh lai. A ruang cu kan chimmi kan tuahmi vialte keimah sinin a rami si lo, ka minung sinah keimah nih ka tuahmi si lo, ka chung i ka Pa rianṭuannak a si, ka Pa nih a tuahmi si, Pathian nih a tuahmi kha a si ti. Cu lawng man a za rih lo, aa chapmi cu relnak 11 ah a si. Johan thawngṭha a ngan 14 relnak 11 ah hitin a chim: Ka Pa chungah ka um i ka Pa cu ka chungah a um kha zumh ko u. Zaangfahnak te vun ka zulhpiak. Cucu na zumh khawh lo a si le hi thil ka tuahmi hna ruang tal ah hin zum ko u. Ka lawm. A chim duhmi kha ka chimmi bia na zumh lo a si ahcun ka nunzia hi rak ka zoh law ka tuahsernak hi tette a si ko tiah a chimmi a si. Ka bia na zumh lo si le ka nunzia hi ka zoh law ka zumh ko a ti. Jesuh nih Pathian a umnak tetti cu bia lawngin ka lawngin a langhtermi si lo, a nun bakin a langhtermi a si. Zeicahtiah Jesuh bantuk in vawlei cungah thil ṭha tling lakin a tuah khotu tuanbia a rak um bal lo. Jesuh pakhat lawnglawng khi sualnak pakhat te hmanh tuah loin a rak nungmi minung cu a rak si vawlei cung tuanbia. Cucu aho thawngin tiah cun mit hmuh khawh lo Pathian a simi kha mit hmuh khawhmi thi le sa in a nungmi Jesuh chungah khan a rung lang i Jesuh chungin rian a ṭuan i cucaah pei Jesuh Khrih cu mit hmuh khawh lo Pathian mui a si tiah khan Kolos 1:15 a chimmi a si. Mit hmuh khawh lo Pathian kha mit hmuh khawhmi taksa pum a simi Jesuh nun ah a lang cang. Zeitin lam in a lang ti ahcun amah Jesuh nih nawl a pek. Pa Pathian kha nawl a pek, Thiang Thlarau kha nawl a pek. Cu kong na von fiannak ding ca sualnak ka von tahpiak lai, na von fian chin lai. Jesuh chungah Pathian a um i Jesuh chungah Pathian rian a ṭuan. Jesuh nih hmunhma a pek ruangah, nawl a pek ruangah khan Pathian nih cuticun hmunhma a lak khawhnak a si. Cu ve bantukin kalei ah sualnak in ka von chim lai. Genesis lio ah Pathian in Adam hi Adam le Eve amah muisam lo in ser tiah kan theih dih. Nan ei ahcun nan thi lai ti. Cu an ei ni ah an a thimi lakah pakhatnak Pathian nih an ṭhen a hmaan. Thihnak timi Bible bia ning kan leh si ahcun thihnak sullam cu i ṭhen kha si. Minung thlarau le Pathian i ṭhen cucu thlarau le thihnak ti kha si. Cun kan taksa le kan thlarau i ṭhen kha taksa le thihnak ti si. Cun zungzal in minung thlarau hell ram tla kha Pathian nih i ṭhen i thih voi hnihnak thlarau thihnak kha a si. Cu minung le Pathian i ṭhen i Adam le Eve sualnak an tuah hnu ah mah thlarau le thihnak cu kan hngalh dih. Nain a dang pakhat kan von i ruah tuk lem lomi thihnak pawl cu Adam le Eve nih sualnak an tuah hlan ah an chungah ṭhannak vialte a nung. Dawtnak, lawmhnak, daihnak, hnangamnak tiah Galati 5:22 i thlarau theitlai pawl ti ko seh. Pathian sinin ṭhannak vialte khi sualnak an tuah, an ei ni ah a thi dih. Lawmhnak a thi, lungretheihnak tu a rak nung. Dawtnak a thi, huatnak a rak nung cang. Cuticun Pathian in pekmi ṭhatnak vialte a thi. Satan sinin a rami ṭhatlonak kha a rak nung. Biafang dang ka chimh a si ahcun Pathian tu kha an chungah Pathian sermi ṭhatnak kha a thi i Satan tu kha an chungah rak nung cang. Satan nih hmunhma a lak khawh cang minung thi le sa chungah. Cucaah Noah chan lio ah siseh, Sodom le Gomorrah Abraham chan lio ah siseh, an sual tuk ruangah Pathian in ti he zong in a thianh a ṭawl i mei he zong in a hrawhnak a ruang cu an sual tuk ruangah a si. Cu sualnak a tuahtertu cu ahodah a si ti ahcun miṭhalo pa Satan sin in a rak i thawkmi a si. Phundang kan van chim si ahcun minung chungah sualnak a hram a thawktu Satan kha a nung cang. Minung chungah sualnak a nung i minung hna nih Satan kha hmunhma an pek. Satan hmunhma an pek caah an nunning cang von zoh ah hin khuachia mui an ken cang. Culo maw? Noah chan lio zongah Sodom le Gomorrah an sual tuk. Atu kan chan lawngah hin pa le pa, nu le nu sual selo. Abraham chan lio usin khai Sodom le Gomorrah Lot sinah a va lengmi van a va kalmi vancungmi pahnih kha khai khuami hna nih ra rak chuahpi Lot kan rak ipi lai kan rak sualpi lai ti pa pawl bak nih khin cu vancungmi kha pa dirhmun a va kal caah khin kan rak ipi lai kan rak sualpi lai an ti. Cu lio chan hrimhrim ihsin khan an rak sual cang. Chim duhmi cu Pathian mui a tlau i Satan mui khuachia mui tu minung nun ah a lang cang. Zei ruangah? Khuachia Satan bei hmunhma an pe cu. Atu von zo na pawngkam ah khi Abraham le Genesis zo ti hlah. Kanmah atu i Indiana, America na hin atu kan chan ah hin kan pawngkam i a ummi ningzah hngal loin sianginn zong ah sualnak tuah cuahmah mi pawl an tam tuk cang he. Ningzah hngal lo i nu le pa zong hi khi nu le pa sualnak ka ti duhnak si zapi hmai zongah taklawngpi an um hna i a sualmi pawl an um cang he. Ningzah hngal loin an velh hna an ṭhuan hna a phunphun in sualnak i an khah cang. Zei ruangah? An chungah Satan khuachia hmunhma an pek. Cucaah Pathian mui minung hna nih an ken ti lo, khuachia mui lawng te an ken cang, a tam tuk cang. Si lo maw? Minung pakhat hi aho cio paoh a nunzia na zoh tikah ahodah nawl a pek timi hi a nunzia nih hin a lang. Satan hmunhma a pekmi minung cu a nunzia ah Satan muisam a lang. Hi a mui ah ka timi si lo maw, a nunzia ah a lungput, a umtu ning, a cawlcangh ning, a nun ning hi Satan mui a ken. Mah zawn lawng an ruah. Ningzah theih lo, mi zaangfahnak nei lo, dawtnak um bak lo i ninghngal ngai in phunphun in bia ṭhalo an chim i nang maw kei maw ti cucu Satan mui an ken cangmi minung pawl zei ruangah an chungah pe Satan hmunhma an pe cu. Cucaah minung pakhat hi tihin von zoh ah hin ahodah hmunhma nan pe timi hi na nunzia nih a lang ko. Jesuh nun kan zoh tikah Jesuh Khrih cu Pathian tu hmunhma a pek caah a nunzia kan zoh tikah Pathian mui a lang. Na pawng ummi kha von hal tuah. Na ka zoh ah hin hora ka law van ti tuah. Vawlei cungah hin muisam phun thum lawng a um. Phun thum lawng a um. Pathian mui na ken lo ahcun khuachia mui na ken cang ko lai. Satan mui asilole tisa sinak. Malaysia ka va kal lio ah khin tuan ah ruah ka rak thei lo. Mino pawl he kan hawikomnak kan tuah i anmah tlangtlaknak in khan an sinah khan Khrihfabu fellowship pali nga sin ka va kal hna i cuticun hika hmun ah tuzan ah kan tuah lai, zan thum hika hmun ah caan kan hmang lai, cuka sang ah Pudu ah cuzat, Sarambang ah cuzat tiah khan anmah nih khua an khan i cuticun an khuakhanmi lakah hin anmah le fellowship cio i mino hruaitu tete an tel cu mino an tam ngai, pahra lenglo an si hna i capo biatak phun te khan kha tutan cu biakinn, Zophei biakinn ah, Senthang biakinn ah cutikhat in khuakhan lairelnak an tuah tikah hin an chimmi cu anmah khuakhan ning tein a hoi duh lo deuh an van chim ahcun ah na Zophei lungput tuk ah, na Senthang lungput tuk ah, hlan ah ka theithiam lo ma kha an chimmi khi a nu ah kha zeidah si nan chim duhmi si tiah khan ka von ngiat ka von ngiat i e hihi maw rak si ka von fiang ngai cang cu. Mah ca hin Zophei an lungput kha phundang, Senthang an lungput kha phundang, Hakha nan lungput kha phundang, Thantlang lei lungput kha phundang. Si cu si lo maw? Tlawmpal te kan khi cio hi ai dang cu. Kawl lungput kha phundang. Le cu ve bantuk in Satan hmunhma a pemi hna nun ah hin an nunzia von zoh ah hin khuachia mui a lang ko. Takte si, a lang bak. Kan fale cheukhat pawl hi von zoh u law a ṭih nung an si ning cu. Nu le pa zong ṭihzah upat an nei lo. Ahohmanh an khir lo. Ninghngal taktak in anmah rawl cawmtu, anmah hrintu nu le pa zong ṭih bak ti loin anmah duhnak kan zulh kan tuah piak lo ahcun an hmurpi a bo riangmang in kanmah nu le pa lehlam nih anmah kan ṭih a hau cangmi phun in a um cang cu. Cheukhat ngakchia pawl, cheukhat fale pawl tlawmpal van ti deuh ah le an kan buai hnawh cang, nu le pa kha a buai hnawh cang. Khuachia mui a lawh khawh ning nan hmuh bal ko lai ka zum ko. Cu ve bantukin hika zongah biakinn ah ra lengmang ko nain Pathian mui ken loin Satan lungput khuachia mui kenmi nu le pa zong an um pah ko. Salo maw? An um. Ahodah na lungthin chung na nunnak ah nawl na pek? Bible chungah khuachia caan ṭha pe hlah u tiah Pathian nih ralring a kan pek. Satan caan ṭha pek hlah u tiah ralring a kan pek nain Satan caan ṭha a pekmi minung phun i an um na khawh. Pakhat te ka von chuahpi tuah lai na von fiannak ding ca Satan caan ṭha pekmi lamkaltu a ngan panga relnak pakhat in relnak 11 kar ah khin Pathian rianṭuan a simi Anania le Safira timi nuva pahnih an um. Satan caan ṭha an pek ning na von fiannak ca maw? Lamkaltu ngan panga relnak pakhat in relnak 11 kar ah nan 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 von kau ciu ca khan ka von hngak ta lai. Von ka zopi ve hmanh law. Lamkaltu ngan panga relnak pakhat in 11 kar ah a tlangtar ah khin Anania le Safira kong tiah khin nan hmuh lai. Anmah chan lio ah khan lamkaltu hna chan lio ah Pathian rianṭuantu pawl hi an neihmi thilri hi an zuar i an i hrawm. Lo sipek seh, inn sipek seh, an zuar khawhmi phaisa kha chuahpi i hrawmṭi, eiṭi, ṭuanṭi khi a si. Mah ta ti um lo. Atu Anania le Safira i khamnak co ciami Pathian fa an si. Cun tuchan holh ka van chim si le thlarau nei ciami an si, piangthar ciami an si, Pathian rianṭuan an si. Cu nuva cu an ngeihmi thil lo lei ka ti lai maw an zuar i tangka hi a dihlak in Peter te lamkaltu hna sinah rak chuahpi ding sinain relnak pakhat ka van rel piak lai maw? Sihmanhsehlaw midang pakhat a um i a um ve, a min ah Ananias a simi a nupi min cu Safira a si. An thil ngeihmi pakhat kha an zuar i a nupi theih tein a man tangka a cheu cu an i chiah. A cheu cu lamkaltu hna sinah khan an rak put a ti. A cheu kha an chiah i a cheu kha lamkaltu hna sinah khan an rak put. Phundang chim si ahcun ahohmanh theih lo tein an nuva na tlaknak tein tangka an i thup ti kha a si. Ahohmanh theih lo cu anmah nuva lawng nih an theih. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hmuh ko. Cu tikah Pathian nih Peter kha hngalhnak a pek tikah relnak pathum, sorry, relnak osi relnak pathum ah Peter nih anih cu a rak thawh i Anania, zeicahdah Satan cu na lung kha na ukter i ti. Satan kha na lung na ukter i na lo man in na hmuhmi tangka a cheu kha na chiah i Thiang Thlarau sinah lih na chim a ti. Pathian nih Peter a hngalhnak a pek cang. Ziah Ananias, Satan kha na lungthin na ukter ti a bia kha von zoh. Satan na lungthin na ukter ti. Cun tini ka von rel piakmi Judah Iskariot kong ah Satan nih Judah Iskariot lungthin chungah Jesuh rawinak ding ruahnak a khumh a ti, ruahnak a pek a ti. Mah caah Satan nih hin minung thinlung tiangin minung thinlung chung tiangin rian a ṭuan khawh timi a lang. Kan thlarau chung tiang cu si lo nain kan thinlung chung tiang in Satan rian ṭuan khawh. Le Peter hmangin Ananias sining cu Pathian nih a phuang cang, a pauh cang te ko seh. Ziah na thinlung chungah Satan cu na ukter. Thiang Thlarau sinah ziah lih na chimh tiah khan a ti. Cu lio ah hin Anania dirhmun rak si seh law, e a ka theih cang hi, a ka hngalh cang. Ka sining pe phuang cang ko hi ta. Ei a hmaan ko. Sia Peter, le Bawipa, ka palh ko, ka ngaithiam tiin a thuhmi tangka khi von lak ṭhan seh law, hi ka tuah sual ko, ka ngaithiam ko tiin a sualnak phuang seh law, a phaisa chuahpi ṭhan seh law, Pathian nih a ngaihthiam ko lai si lo maw? A ngah bangmi thil asinain Ananias cu a tuahmi thil cu aa ngaihchih bak lo. Relnak pali ah na thil cu na zuar hlan ah khan nangmah ta a si cun na zuar hnu zongah khan aman cu nangmah ta a si ṭhiamṭhiam ko a si khun ahcun zeicahdah cu bantuk thil tuah awkah cun na lung chungin na rak ruah ti. Minung sinah lih na chim i si ṭung lo, Pathian sinah pei lih na chim cu tiah a ti. Cu bia cu Ananias nih a theih tikah a tengh bak ko i cu thawng a theihmi paoh cu ṭihnak in an khat dih dih. Tlangval kha an rung lut i a ruak kha an zual i an chuahpi i an vui a ti. A thi bak ko. Hihi velngeihnak chan maw Thiang Thlarau toipiak hnu dakaw si cu nawlbia chan si ti lo. Pathian rianṭuantu a si nain thlarau co ciami a si. Sihmanhsehlaw Satan khuachia hmunhma a thinlung chungah a pe. Amah nih Satan caan ṭha pekmi si cu midang nih si lo amah nih a pek i a thi. Cun tlawmpal ah nazi pathum a rau ah a nupi Safira a rak lut. Peter nih a hal ṭhiamṭhiam. Safira hi zat te lawng nan zuarmi si tiah a vapa a thi cang timi khi Safira nih a theih lo. E a si ko Safira ti phun in ka hlen khawh lai ti phun phai kha ti. Peter nih timi cu zia na nuva tein Pathian hneksak dingah hi bantukin lihchim dingah khua nan rak khan e. Zo na vapa a vuitu hmanh ṭin rih lo tiah Peter bia a chim a dih bak ah a nupi zong thi ve. Le mi kongah tlawmpal van hrilhfiah ding si ahcun tangka thuh duhnak ruahnak kha Satan in Ananias thinlung chungah a pek. Cu idea a ra tikah Ananias nih a nupi kha a chim ve kha kan nu midang pawl kha an ta kha van chuahpi cu kan ei dih ahcun kan ta cu kan chuahpi kan ei dih si ahcun a ṭha lai lo tlawmpal te von thuh bang selaw a cheu kha van chuahpi selaw cun kanmah pahnih te lawng kha kan i thummi cu ei ko sih tiah mah zawn lawng ruahnak in Satan pekmi idea kha a cohlan i a tuah tikah an pahnih nuva cungah khin harnak a tlung i an thi bak ko. A nupi zong nih khai Satan nih pekmi idea ruahnak kha a rak cohlan caah khan khakha Pathian in kanmah ca i zohchun dingah khin i cawn ve dingah kanmah ca ṭial piakmi si cu Anania le Safira caah si lo. Satan kha an thinlung chungah an nuva nunnak ah khuachia caan ṭha an pe. Khuachia caan ṭha a petu hi nangmah na si. Cucaah hitin kan chimh lai. Khuachia a ṭhawl, ṭhawl khawhnak, ṭhawnnak evangelist le pastor te lawng si lo e. Nangmah nih hmunhma pek hlah sehlaw Satan zong nih na family le na nunnak chungah a um kho lo. Khuachia caan ṭha a pektu, Satan caan ṭha a pektu hi nangmah na si. Nangmah nih caan ṭha na pek caah na family chungah, na nunnak chungah nihin ni tiang na kaw Satan caan ṭha lak khawhmi si. Cucaah Satan caan ṭha pek ti hna lo usih. Hallelujah! A hmaan lomi Satan ruahnak phun, Pathian duh lomi ruahnak, a ṭha lomi pawl cu cohlang hna lo usih. Tunai Anania le Safira lungput a von zoh law a vapa nih tangka thu hna usih a ti lio ah a nupi nih ai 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 ka vapa kha bantuk ruahnak cu chim hlah. Pathian duh lo. Midang ta vialte ei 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 riangmang cun kanmah ta tu kan thup lai ti bantuk a dik lo ka vapa a ṭha lai lo tiin a nupi ning khin chim sehlaw zeitluk in ṭha lai ti. Silole e a kan pauh cang kan palh ko tiin an sining te khi van i phuang selaw sual ngaihchihnak he rak mer ṭhan selaw Pathian lei ah zeitluk a ṭha hnga. Nain an i ngaihchih duh bak lo. Anmah bantuk in khuachia caan ṭha pek riangmang in atu tiangah sual ngaihchih duh lomi Pathian fale kan tampi. A um. Hihi thil ṭhalo si tiah an hngalh ko bu ah khin atu tiang ah khin caan ṭha pek rih an um. Min khen von chim ta chunnak si zudin hi a ṭha lo tiah theih ko. Piangthar ciami cheukhat nan phauh pian ṭhan in nan din ṭhan. Atu zong cu na zu kaltak duhnak lungthin na nei rih lo. Cheukhat nuva cu a thli tein va cung i paduhmi pawl a ṭha lo tiah an theih ko nain phiat i tim hlei rih lo tu tiangah. Khakha dakaw khuachia caan ṭha pek timi si. Min dang tampi chim cawk lo um rih ko. Atu kan Indiana phei cu Indiana ka phan hlan ah hin ka rak theih lo ka von phan deuh deuh ah hin Indiana Laimi sining duhsah duhsah ka von theih chinchin. Lih chim hmangmi kan tam khawh ning hi a phunphun in kan lih. Insurance cungah kan lih, Cozah cungah lih le hrokhrawl in tangka tam kan ngeih kho ahcun tiah hlen kho deuh deuh ah hin fim ah khan kan i lak le si lo maw? Cheukhat cu takte si cu nuva cozah sinah cu kan i ṭhen an ti. A tak ah ṭhen ṭung lo um ṭi riangmang in cozah bawmhnak lakmi pawl nan si sual ma thei lo maw? Nan bu kong zei ma ka hngalh lo. Ka theih balmi thawngpang ka vai chim bia ka si. Cuticun cozah sin i bawmnak an lakmi pawl an um. An inn rawk lo pi kha anmah nih an hroi insurance sinah kan inn rawk tiah khan thong 20 30 na an hal. An rem men taktak cu thong li nga hrawng lawng si. A dang thong 20 hrawng cu an zalan in senh. Cuticun tangka hmuhnak lam, hlen khawhnak lam an theih ahcun thil ka theih tiah khan an i lak. Phorhlonnak ah khan an i lak. An i uangpi, an i uahpi kan ti lai ma. A phunphun in hlenmi tam tuk cang dakaw. A ruah kan thei lo. Ka u ka nau na luat lai lo hi. Na tuahmi sualnak Pathian duh lomi hi na luat bak lai lo. Pathian in vel an ngeih lio ah khin caan ṭha an pek i an cawnpiak lai i an chimhhrin lai. Mizan i ka chim bantukin Pathian in an chimhhrin tikah fahnak zong na ton khawh. Accident maw, zawnnak maw, a phunphun in na ton khawh. Cu bantukin fahnak hi dan an tanmi si lo. Na zia kha i ṭhim selaw, na lungthin kha i mer selaw, na sualnak ah ngaihchih selaw, hmailei ah kha bantukin tuah ṭhan ti lo ding tu i an chimhhrinnak si. Dantatnak si lo. I ngaihchih ding tu ah khan an cawnpiakmi tu kha si. Satan caan ṭha pek ding ah an duhpiak lo. Sihmanhsehlaw ngaihchiat a simi cu cheukhat Pathian fale hi zeitluk in Pathian in chimhhrin len zongah khan teh an i ngaihchih duh lomi minung phun an um. Bible kan van rel piak ta lai. Phungthluk bia 15 relnak 10 ah palhnak na tuah ahcun ti vun ka sulh piak palhnak na tuah ahcun fak piin chimhhrinnak na ton lai. Chimhhrinnak na ngai duh lo ahcun na thi lai. Kai lo. Phungthluk bia 15 10 ah a si. Pathian duh lo ning in na um i Satan caan ṭha pek sual in Satan hlennak Satan duh ning in thil ṭhalo tuah riangmang in sualnak tuah riangmang in na kal hlan a si ahcun an in chimhhrin lai. An chimhhrinnak ruang cu ka nolh ṭhan lai. I fah seh, i cei seh ti an duh ruangah a si lo. Cu thil ṭhalo Satan lungput ngeih bu in Satan lawmhter riangmangmi sualnak tuah ti lo i Pathian lei rak i mer ṭhan ding tu ah an duhsak piak ruang i an chimhrinmi a si. Caan ṭha an pek ko lai. Kum zeizat caan ṭha an pek lai kei Pathian ka si lo ca kan chim kho lo. A kum maw, a thla maw, a ni maw ka hngalh lo, Pathian ka si lo. Nain ka chim khawhmi cu Pathian in caan ṭha pek lio ah sual aa ngaihchih duh bak lomi Pathian fale cu ka chimh khawhmi tuan an thi. Sau an rau lo. Zeicahtiah vawlei cungah ka min na ka chiatter lai. Saupi i ngaihchihnak ca kan in pek ko na naa ngaihchih duh lo caah kha tuan ah van ah kan auh ah ṭha deuh lai tiah khin cuticun Pathian nih taksa nunnak a kan khamh ti lo. A vancungmi hmangin a kan huhphenmi, a kan huhphennak a lakpiak. Cu tikah cun Satan nih duhning paoh in a ṭhuat cang. Cucu Korin kuat khatnak a ngan panga, relnak pakhat in panga zong a chim ko. A thlarau cu Khrih ni ah khan khamh a si lai. Sihmanhsehlaw a taksa pum cu hrawh awkah Satan kut chungah ap seh tiah Pathian nih a ti. Thlarau cu khamh hmu zongah taksa cu Satan in hrawh awkah Satan kut chungah ap seh tiah a ti. Zolaw Job nunnak ah a nunnak tawng hlah. A taksa a neimi vialte nangmah kut chungah tiah Pathian nih a pek tikah Satan nih a duhning paoh in Job kha a ṭhuat tikah a fale pasarih zong an thi dih, still vialte zong an thi dih. A taksa pum cungah zawtnak ṭhalo takin a tlung ko. A taksa sorry, a nunnak zong tawng ti selaw Satan nih a thah bak ko lai cu. Cucaah hin ko kana kan chim lai. Satan caan ṭha a pektu hi nangmah na si i cu na tuahmi sual a si timi khi theih na ko bu in naa ngaihchih duh lo si ahcun ti kan in ṭhih theihmi si lo. Pathian bia ning te ralring kan pekmi si. Tuan ah na thi sual lai. Takte a si. Naa ngaihchih duh lo ahcun ti Bawipa nih an zoh lai, A thla maw a kum maw ka thei lo. An zoh lai, an zoh lai, a donghnak ah cun ah za ko hi ka fa hi cu ngaihchih dawh si ti lo tiah khan kha ra ko ne tiah khan an auh te lai tuan tiah. Cucaah khan na pawng ummi kha van ti hnawh ta. Tuan thi na duh lo si le tuan te ngaihchih ve van ti ta. Tuan ah thi na duh lo ahcun tuan te ngaihchih ve van ti. Si cu. Cu kong he pehtlai Jesuh nih chimmi hmun khat ka rel khawm e ka van hmuhmi cu Luka 13 ah khan si. Relnak paruk nan rel ahcun ti dum ngeitu pa nih theikuk pung kha theipi kung kha a dum chungah a cim i cun kum khat a zoh thei a tlai lo, kum hnih a zoh thei a tlai lo, kum thum a zoh zong thei a va tlai a tlai lo ti. Cu tikah dum a cawngtu pa sinah a chim, ziah kum thum ka zoh cang thei a tlai lo, zei ruangah maw vawlei dah cu ei leng lai te. Cucaah hau ko, hlon ko tiah dum a cawngtu pa kha a chimh, dum ngeitu pa nih. Cu tikah dum a cawngtu pa nih, e dum ngeitu pa cu Bawipa, kum khat te zuar i ko, a vel chungin nawn ka pek lai i a hmai kum ah thei a tlai si ahcun a ṭha te. A hmai kum zongah thei tlai lo si le hau te ko tiah khan a ti. Cuka cuka zawn ah kan rel ah khin kum li a hmuh. Kum thum thei tlai lo caah a kum linak cu nawn ka pek lai a ti. Cu zong cu tlai hlei lo si ahcun hau te ko a ti. Jesuh nih Johan 15 pakhat ah kei cu mitsur a ruang taktak cu keimah hi ka si ti. Keimah nan i pe ahcun thei tampi nan tlai lai ti. Cun ti thei a tlai lomi ka ne vialte kha ka pa nih a thianh dih a ti. A hau dih a ti. Thei a tlaimi cu tlai chinchin ding in khin ka pa nih a tuah a ti. Cucaah Pathian nih na nunnak ah khamh na si hnu ah theitlai seh ti an duh piak. Cu theitlai cu thlarau theitlai kan fian ciami si ko. Nun ziaza ṭha, Khrih muisam lawhmi, Pathian sunparnak langhtertu, hi vawlei cungah Pathian pennak kautertu si dingah khan Pathian nih an duhsak piak. Tuzan ka bia nih ka van chim si ahcun Pathian muisam langhter dingah Pathian nih an duh piak. Sihmanhsehlaw minung cheukhat cu Pathian mui lang loin khuachia mui a kenmi an um pah cang he. Khuachia hmunhma an pek caah Satan hmunhma an pek ruangah an nun kan zoh tikah Pathian mui a ken lo, khuachia mui kenmi Laimi kan tam ngai cang. Biakinn cu a ra ko, pum cu a pum len ko, nain a nun zoh ah hin uar umnak pakhat hmanh a um lo. Khuachia mui a ken. A zia a chiat ning le a lungput ṭhat lo ning le a holh tam ve ning le si lo maw? Aho si maw na mithlam ah cuan lai ci na kaw kan chim na kaw. Tu zan ah hin maw ceupi nu kha ra ve seh law asilole kawi thong pak ca bak a si ti phun maw ra ngai lai ci. Pathian bia nih nangmah sining kha van i fianter ve ko seh. Mah caah hin zei ruang ah dah khuachia mui kan ken ti ahcun Satan pei hmunhma kan pe cu. Satan pekmi ruahnak ṭhalo, thil ṭhalo kan tuahnak kha i ngaihchih duh loin Ananias le Safira bantukin a ṭha lo ti kan theih ko bu ah khan ngaihchih duhnak lungthin ngeih loin pehzom in kan tuah lengmang rih ko hi. Zeitik ah nai ngaihchih lai ko ka nau? Na ruah lo caan ah na thi sual lai kan thinphan piak tuk. Na fanu na fapa duhnung tukmi tete pawl nu lo pa lo in ngakṭah fa an cang sual lai. I ngaihchih hna usih. I ngaihchih hna usih. Hiti ka van chim ta lai. Minung kan dihlak kan i ngaihchih hrimhrim te ko lai. Kan i ngaihchihnak a ruang le kan ngaihchihnak hmunhma ai dang. Hmun li ah kan i ngaihchihnak dingmi hmunhma a um. Cheukhat cu pakhatnak cheukhat cu Pathian bia an theih tikah Pathian bia thawngin an sualnak an i ngaihchih. Pathian lei ah an i mer ṭhan. Cucu phun khat. Nain cheukhat cu thawngṭha an ngai Pathian bia an rel zongah Pathian bia an theih zongah aa ngaihchih duh lomi an um. Kha bantuk minung phun kha harnak fak takin an ton tikah cheukhat cu harnak fak takin an tonnak thawngin aa ngaichihmi kha a um ve. Kei zong a si bal ve. Ton kan duh lomi harnak kan ton tikah e Bawipa auhnak si tiah kan theih i an theih i cuticun Pathian lei ah an i mer ṭhanmi phun zong kha an um. So a phun khatnak cu Pathian bia thawng aa ngaichihmi pawl. A phun hnihnak cu harnak fak, harnak maw buainak tonnak thawng aa ngaichihmi pawl. Cun a phun thumnak tu cu thih lai deng ah aa ngaichihmi pawl. An um, ka hmuh bal ko. Ka hawipa hrimhrim a thih lai deng aa ngaichih i ah hi bantuk in Bawipa ca nung lo i keimah taksa nuamnak ca lawng ka rak nun i kaa ngaichih tuk. Bawipa nangmah tawn na kai manh dih lo a ti. Nunnak ka pe rih sehlaw ka nun rih si ahcun Bawipa ca lawng ka nung cang lai ti aa ngaihchih. Thi lai ding aa ngaihchih ko nain Pathian in caan ṭha a pe ti lo. A thi. Ka nung zan ka ti ka khanmi ka hawipa kha a si. Cheukhat cu an thih lai te ai aa ngaihchihmi zong an um. Pathian bia zong i ngaihchih duh lo. Harnak ton len zongah i ngaihchih duh lo pawl. Thih lai zongah aa ngaihchih bak lomi minung phun zong an rak um ve ko lai. Khana pawl kha thih hnu ah aa ngaihchih te lai. Thih hnu ah khin hmunmi kal dingmi kan nei. Hell ram ah maw aw Jesuh hmai ah. Hell a tlangmi pawl zong hell an phan ahcun an i ngaihchih hrimhrim lai timi cu hal hau lo te amin ruah amin ruat khawhmi lawng te a si. Cun khamnak a comi pawl atu nangmah hi van ti ko seh. Na daithlam tuk i Pathian duh lo ning in na nun i sual na tuah i cuticun naa ngaihchih lo tikah Jesuh hmai ah na dir te lai, ka dir ve te ko lai. Khamnak a comi paohpaoh nih Jesuh hmai kan dir tikah sual biaceihnak cu kan in ti lai lo. Jesuh thawngin kan luat cang. A hmaan. Sihmanhsehlaw ṭuan man biaceihnak cu kan in rih ko lai. Laksawng biaceihnak kan in rih ko lai. Mah caah kan luat lai lo. Na nunning in na tuahning bakin Jesuh Khrih in laksawng caah bia an ceih te lai. Cu tikah cun te Jesuh hmai na dir tikah na tuahsermi vialte phuan ṭhan i langhter ṭhan i biaceih ṭhan si te lai. Na ning a zak tuk lai ning le naa ngaihchih lai ning he cheukhat cu an mitthli ma tla tiah biathlam chungah khin kan hmuh khawh. Cucaah vawlei cung na nun lio ah naa ngaihchih lo si ahcun te harnak na ton i Pathian bia na theih i naa ngaihchih duh leh lo a si ahcun Pathian hmai na dir tikah naa ngaihchih tuk lai. Thi lai i ngaihchihmi pawl le Pathian hmai phan hnu lawng i aa ngaihchihmi pawl cu san a tlai ti lo. A tlai cang. Cuti ka ti caah khamnak kong ka chimmi si lo maw, atu ka chimmi hi Bawipa nih a kan pek lai dingmi laksawng, a sunparnak hrawm khawh ding a bawi ṭhutdan i ṭhutnak dingah teitu sinak kong ka chimmi cu a si. Cucaah thi lai ngaihchihnak ti bantuk silole vanram phan hnu lawng i ngaihchih i Pathian hmai dir tik hnu i ngaihchihnak sa in cun atu lio ah caan ṭha ngeih lio ah i ngaihchih ve cang hna usih. Hallelujah! Tuan te i ngaihchih ve hna usih. Thil ṭhalo a si ti na theih komi cu pehzom ti hna lo usih. Ṭihnung tuk cang he. Kan nu le kan pa, nu le pa hna, nangmah le keimah nih hin Pathian bia kan rak ngai lo tuk ruangah hi kan fale pawl hitihin dakaw an rawkralnak si cu. Kanmah a theipar dakaw kan zun ṭhan i kan fale pawl atu cu aa ning tuk rih, a sual tuk rih lo ti khawh rih hi. Cucaah tuzan ah rami vialte tuan ah i ngaihchih hna usih. Bawipa nih na nunnak vel an ngeih lio te, caan ṭha an pek lio te ah i ngaihchih hna usih law Satan hmunhma kan pek sualmi, Satan muisam kenmi minung in Pathian muisam keng ṭhantu si dingin Jesuh Khrih tu nawl pek ve cang hna usih. Hallelujah! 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 Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hitin kan van chimh lai, ka bia donghnak lei ah maw. Minung hau cio paoh cu thil ṭha cu kan duh cio dih. Thil ṭha a si le si lo timi hi quality nih hin teti a khan. iPhone hi thil ṭha bak a si. A konglam hi tampi chim hau lo, kan hman cio caah a ṭha tuk ti kan theih. Cu thil ṭha cu a hau cio paoh nih kan duh dih. Nihin ni ah Jesuh Khrih hi zei ruang ah dah minung tampi nih hi biaknak tampi zumlotu pawl nih an hngal lo, an duh lo tiah hin kan Pathian min, kan Pathian muisam, kanmah zumtu Khrihfa hna nih kan Pathian min kan chiatter cu. Kanmah zumtu nih dakaw Pathian min kan chiat i tate ka von langhter ta lai. Ka hmuhmi tete pawl pali nga hrawng. Pakhatnak Dallas lei ah, Dallas lo Texas lei ah cawnpiaknak ka va kal lio ah zumlotu Kawl pawl si, an nupi le kha Laimi an si. Cuticun ka va cawnpiak one by one in khin chun ah khan cawnpiaknak um lo ruangah kha Khrihfa hi zeitin na theih ning si, na hmuh ning si, question na nei ahcun van ka hal tiah khan ṭhutbu tein biaruahṭi phun Kawl pa cu bia ka van ruahṭi. A ka halmi cu okay ka van hal tuah lai. Ka nupi hi zarhchiar ai pum in ka rak i thlah lengmang ve ko i Lai holh zong tlawmpal ka van theih pah cang. Biakinn ah cun Bawipa Bawipa nan ti, Pathian nan thangṭhat, Pathian nan bia i pum dih le cangka in cheukhat nih zudawr ah an kal, bar sangah an lut. Cun an Khrihfabu kha Casino pawng te ah khan an khua kha a si tikah minute 10 ma rau lo kal khawh mi si. Zarhpi ni zan le baka tlangval cheu casino kalmi pawl zong an um. Keimah ba kal team zong an um. Cheukhat pawl cu online ah khan pakhat le pakhat khungman ṭhalo na nan i pek i pakhat le pakhat khan nan i soisel hna i sile zarhpi chun i nan i pumhmi hi Pathian nan biakmi zei sullam dah si ti. Pumh dih le cangka hin thil ṭhalo lawng te nan tuah ṭhan colh i ti. Kaa fian lo ti. Kawlpa nih na ka ti. A va hmaan dah aw ka ti. Zohchun awk kan tlak lo zia hi. Cun Syracuse timi New York State le ka von phan i a fanu kha pastor a si. A pa kha kum 60 leng lo a si. Kayin pa a si. An Khrihfabu ah cawnpiaknak ka va nei. Le a fanu nih a ka timi cu ka pa hi khi a upa ngai cang i Khrihfa biaknak Jesuh a zumh kho bak lo cohlang kho bak lo. Siapa te nangmah nih hin von ṭhuat ve von cawnpiak ve tiah khan caan a ka pek. Zingka voikhat cu bia kan i ruah ṭi. Kan ruah ṭimi pawl cu ka chim dih lai lo, tlawmpal mah lakah a phunphun in ka chim. A ka timi cu cu tarpa nih Khrihfa biaknak hi kum hra ring lo ka rak ngiat lengmang i cun pumh um fatin le cawnpiaknak um fatin tein biakinn ah rak chuak peng ko. Cu tarpa cu ka ngai peng, thawngṭha zong cawnpiaktu dangdang an ra ka ngai lengmang ko. Nain a ti, nan biaknak hi ke Lai holh in ka va chim kan hnabei sei lo tuk a ti. A ruang kan chimh lai ti. Nan nih biaknak, Khrihfa biaknak cu ti nan dai thlam tuk i ti fawi tuk in va kai nan ti mi kan nih voda biaknak dakaw cu zaya me cinya me i biatak hau zuam hau tiah khan Voda nih a kan cawnpiakmi lam pei i biatak deuhmi si cu. Nan nih Khrihfa biaknak cu nan daithlam tuk. Ka ngian lengmang, ka zoh lengmang ah hin hngar um pakhat hmanh um lo tiah puipui linlin te a ka ti ve ko. Ka lung chungah si, amah ka chimmi si lo. Aw ule ka pu aw, na mawh lo ee ka ti. Na ngianmi hna Khrihfa kha zohchun awk pakhat hmanh na tlak ṭung lo tiah ka lung chungah ka chimmi si. Christmas an tuah, kum thar an tuah, rawl an chum pah, beer an din pah, a pawng ah khan kuya an hnawm, kuak an cebu pakpi he khan khana pawng ah cun a va kal i zeitindah me Khrih mui cu a hmuh lai? Nan fiang ko lai ka zumh ko. A dinmi hna, a eimi hna hawikom a tuah tikah zumlotu caah zohchun awk pakhat man pe tlak ti lo cu. Mah ca kan nan Khrihfa biaknak hi kan hawei sei lo a ti bak ko. A va poi dah aw ka ti ka lung chungah. Cu Rangoon i ummi pastor pa i a tunu pakhat a vapa Kawl si. A fanu man kha tanghra kai cang i so a fanu tanghra phan cang ca kum 20 dengmang an um ṭi cang. Kum 20 chung cu cu pastor pa tunu te cu Khrih Jesuh zum ding cohla ding ah he an lem lengmang, an cawnpiak lengmang i a thinhun tuk cang a inn puan ve a lehmi cu a nupi sin ah si. Nan Jesuh zumh ding ah hin na kan forh lengmang i ka theihthiam ko. Nain ka van tuah ve, ka van chim ve lai ti. Nan pastor pawl hmanh ka nunzia tluk in an din fel lo tikah nan Pathian zeitin ah ka zumh ngam lai ti. Zum lo tu nih a kan ṭhut bak cang. A chimmi va hmaan dah ka ti ṭhan. Si cu. Zohchun awk tlak pe kan um lo cu. An kan zoh tikah Pathian mui ken lo i khuachia mui tuk kan kenter cu. Khuachia mui kan langter cu. Cun vawlei cungah a lar cem a lar ngaimi India ram i independent hmuhsak piaktu Gandhi nan theih ko lai cu. A ṭialmi ca nan rel bal zong si kho men relmi nih ka rel balmi pakhat cu Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi hi a ṭha taktak mi lawngte a si. Khuaruahhar bak in nan Bible hi a ṭha tuk. Hi nan Bible Khrih cawnpiaknak ning Khrih cawnpiak ning tein Khrihfa hna nih nan rak nun a si ahcun te India rampi hi Khrihfa ram a cannak a sau tuk cang lai te. Khrih nih cawnpiakmi a ṭha tuk nain nanmah Khrihfa pawl nunzia rak a chia tuk cu te. Cucaah nan Pathian hi ahohmanh in hnabei sei um ti lo cu tiah biaknak dang a simi pawl hi Bible relmi pawl nih khin an kan ti. A hmaan cu. Von zoh u, Khrihfa tam tak nun ah Pathian mui kan ken ti lo hi. khuachia mui deuh lawng te a ken cang. Taksa sinak lawng pe a lang cang cu. Kan fale hmai zongah khin nu le pa hna, nang nih cu Jesuh nawl ngaih na ti, Pathian nawl ngaih law dawtnak in tiah khan na fapa cu Pathian bia, na fanu cu Pathian bia na chim nain na nun zo tikah ni chian na zai lengmang i na min hmai senpui he khan na zai na hro i na khuachia muipi kha na fa hmai ah na langhter lengmang tikah na fa nih zeitin in dah me Pathian dawtnak le Pathian bia cu a fian khawh lai. Nu le pa na na theih fiang khawh lai hi kan chim lai. Kan fale nih hin aw salo le zum lo tu nih hin hi Bible hi ni chiat an rel i an zoh kho lai lo. Nain na fa nih hin a zoh khawhmi cu na nunzia hi a si. Midang nih Bible an rel kho lo nifatin te nain na nunzia cu nifatin tein an zoh ko. Dawtnak kong kan chim innchungkhar ah nu le va kar lam ah dawtnak um ti lo ai. Nawlngeihnak kong kan chim, Pathian bochan ding kong kan chim nain kanmah nu le pa hrimhrim man in nawl kan ngai lo, Pathian kan bochan ti lo. Zohchun aw tla hrimhrim kan um lo. Zeitindah me kan fale nih cu hi kan Pathian cu an cohlan khawh ve lai. Cucaah Jesuh nih a timi cu Philip, ka chimmi bia na zum lo ahcun ka nunzia hei rak zoh ko. Nun in tetti a langhter. Cucu nikhat a si lo, zarhkhat a si lo maw? A chuahka in a thih ni tiangin Jesuh nih Pathian umnak tetti cu nun in a langhter ve. Cucaah nu le pa hna, nun in tetti langhter ve cang hna usih. Kan rak fian lo, kan rak fian hlan ah khuachia caan ṭha kan rak pek sual. Kanmah lungduhnak lawng kan rak zulh i tisa sinak in kan rak nunmi vialte kha tuzan ihsin thawk hi cu kan palhnak cu i ngaihchih hna usih law Pathian tu hmunhma pek cang hna usih. Hallelujah! Mah lungduh ningin nun ti loin Pathian duhlonak vialte mertak in Jesuh Khrih bantuk tein khan Pathian tu hmunhma pek hna usih law amah Jesuh tu nawl pek hna usih. A hram thok bik ka rak chimmi cu Jesuh hi khamnak tuah ding ah le remnak tuah ding lawng a ra a hmaan cu lawng si loin a tlau ciami Pathian muisam na ken ṭhannak ding ca zong a rami cu a si. Cucu lam pakhat lawnglawng a um. Pathian muisam na ken ṭhan khawhnak ding caah cun Satan hmunhma na pekmi na kaltak a hau te lai. Na lungduhnak na zulh lengmangmi kha na kaltak a hau te lai. Biafang na ka chim sia cu Bible bia ka chim ahcun na minung sinak kha na thi hrimhrim a hau. Nangmah le nangmah surrender a simi nangmah le nangmah na lungduhnak na zulh lengmangmi kha a sungkhan in na nunnak cu amah Jesuh sinah na ap lawnglawng ah Jesuh nih a duhning te an sersiam khawh te lai. Nangmah na cawlcang chung cu Jesuh a cawlcang kho lo. Nangmah duhnak na zulh khung cu na zulh chung cu Thiang Thlarau nih lam an hruai kho lo. Cucaah ahodah nawl na pek lai? Pathian maw nawl na pek lai? Satan maw nawl na pek rih lai? Aw, na minung duhnak, na minung sinak dawh dah na zulh dih lai? Nangmah nih na thim hnga dingmi a si. Amah Pathian tu nawl a pekmi minung pawl cu te nikhat hnu nikhat an nunnak ah Pathian mui a lang. Zeitin ah Pathian mui lang ning timi tatti ka von khan ta lai. Kawlram ka von thok ṭhan lai. Kawlram ah Kawlnu pakhat keimah nih ka hmu i cu Kawlnu cu Kawl nih cun an theih bang ah rian a sang a ṭuan ahcun an i phorhlawt i an rian ruangah an i uahpi an rian. Bank manager nu pakhat a si. Kawlnu bak a si. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak a von theih i Buddha biaknak bakin Khrihfa biaknak ah Jesuh Khrih cu a cohlan i atu ka chimmi hi Homeling khua i ummi bank manager an nu a si. Cuticun Jesuh a von cohlan hnu ah khan 2017 ah cu nu he a hmasa bik a va tonmi kha a si. Tatina a khan i a nunnak dihlak Bawipa kut chungah a ap i amah duhning a kal hlan ti lo. Cu ni sin thawk in mah hlan vialte 2016, 15, 14, 17 cu bank manager si caah a rum zong an rum. Cun nawl zong an ngeih. Cuka khua bank a ngan cemmi manager a si caah huham zong khua kha a fa an dih an theih a ua zong ai ua tuk a ning zong hngal tuk mi kim nih an biak ngam lomi kha a si. Kawl le cu nan theih ko cu maw? Kha bantuk minung a rak si nain Jesuh Khrih a von co hnu ah cun te Jesuh Khrih hmunhma a von pek bakin khuaruahhar bakin ai thleng. Ai thleng dih i toidor nun a neih ning le bank i a rami minung pawl a chawnh ning kha mithmai pan tein a chawnh i welcome a tuah. Manager timi Kawlram an zia pawl cu zeitik hmanh ah kha bantuk in mi welcome tuah um bal lo cu. Anmah office ah an ṭhu, kei hi bawi ka si, a lu bik ka si ti phun i mi thleidan lawlaw bak in mi kha an chawnh tukmi pawl an si. Nain Jesuh a von neih hnu cun ahohmanh thleidan ti lo i cheukhat cu bank phaisa US nih rak kuatmi pawl khi thong thong sawm li thong sawm nga hmanh khi an nau le tete pawl nih pek sualmi pawl khi a um. Kei zong ka rak ton bal. Rangoon ah khin ka tho dingmi kha a rak kan kuatmi dollar 100 lawng si. Cu lio tangka thleng kha tingkhat thong 30 a si, 1300 si. Nain bank a ṭuantu nu nih a palh sual i a ka pekmi cu tingkhat thong 30 si loin ting 13 bak a ka pek. 130000 zero pakhat a hlei sual. Ka von so cu hi can bak a chah ko. Chim mi kha bantuk in pek sual mi tete um. Cucu ṭihnung taktak mi si. Bank rianṭuan mi hna caah cu anmah bang nih liam kha si kha kha manager pe lu cungah kha a tla mi si cu. Cu bantukin a kuttang ummi rianṭuan mi tete pawl kha voikhat cu thong 30 lawng kha si, a tampi palh lo, thong 30 te a palh. A ngaingai cu fak tuk na ti ding sa nain te cu ban ni ca nu cu mithmai pan te, ah, minung cu palh phung si ko e, tha chia lah, keimah tun kan sai piak ko lai, tiah ti. Cuticun nikhat nu nikhat khi a hlan i mi a hro lengmang mi nu, ni ngal tak le phorhlawt tak i um lengmang mi nu kha, mi thleidan tak mi nu kha cu a nunzia ai thlen dih i mithmai pan te le dawtnak le toidornak he a nung i cu hnu ka van theih hnu ah cun ti phaisa a rak kan kuat te lai ti, keimah zong nih mission ca ka van kuat tawn tikah ka kuatmi phaisa a phan hlan hmanh ah khan ting 20, ting 40 ti bantuk pawl hi a rak thohpiak ngam i a rak pek cia ka ti bia a si. Ziah in hlen selaw pek sela law pek hlah selaw khai ting 40 sung na sung lai hi tiah ka ti i siapa na kan hlen bal lai lo ti ka theih tuk ko. Ahohmanh cu bantukin pek ngam selaw cu tluk in ka chim duhmi cu Pathian nih a nun ah ai thlen. Voikhat cu nungak nu te pakhat nih khin a va kal hnawh i siama zei lo tiah khin a min von au i a von chim. Kan zoh lengmang hi na nun zia hi khuaruahhar bakin hi kum hnih chungah nai thlen ko. A hlan ah nai uah tuk mi na kan thleidan tuk. Na lung a khon ning le khuaruahhar nai phorhlawt ning a hlan ah atu cu khuaruahhar bak nai thlen ko. Zeitin na hitin nai thlen ning si? A von ti tikah a cabuai pawng te ah khin vailam tung te khi a fate a tungmi te khi a um i Jesuh Khrih nin ka nunnak a ka thlenmi si khi khi zoh ko ti a office cabuai cung i vailam tung hmelchunnak Khrih hmelchunnak a chiahmi a sawh i Khrih nin ka nunnak cu a ka thlen piakmi a si tiah khan a ti. Cu nungak nu te nih a chimmi cu cu tlukin na nun an thlengtu Khrih cu theih ka duh ve te. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Wow! Khrih kong thawngṭha a chim rih lo nain a nunzia nih khuaruahhar i tati a lang cang. Ka nunnak ah a hmasa bik in Jesuh Khrih muisam ka hmuhmi cu ka nupi sinah a si. Online zongah tati kan khan bal ko i nan ngai cang maw ka thei lo. Casino ka kal te zan thum li inn ka ṭin ti lo. Ka bank chung ummi tangka vialte kum thum li chung i kan rak khonmi pawl kei ka lakha tam ngai cu lio ahcun hoi nih hin fang hlei kha lon hmu la kei hlei sari pia sawm ka hmuh cang. Cun ta zong ka van le te 25 na kan pe overtime du ka tuan khoi zarkhat ah hin zakua thong khat cu ka ṭin pi peng ko tax a kan cik hnu ah khin thlakhat ah thong li le thong ah ka hmuh mi si. Cu lio kan inn man cu 450 hrawng hrawng a si. 2009 2010 11 hrawng kong ka chim mi si. Le hoinak in ka dei deuh. Cucaah kan khonmi zong a tam. Ka nupi rian ṭuan hau lo, ka unu le a fa a um fawn. Kum dih fatin dek ṭhek ka van tuah hin thong sarih thong riat cu ka hmuh ṭhan lengmang i kan bank cungah hin thong tampi a um. Ka chim duhmi cu kha vialte cu minus tiang in ka hman dih. Voikhat cu kan nu nih Walmart ah ka fapa cawhnuk a va cawk i inn innchungkhar cawk ei dingmi pawl lengkhat ṭhup in cun cashier a van phan tikah phaisa pek a timi bank ah a rin tikah a ngah ti lo. Decline a tuah ahcun a tuah len cu pin number palh lai a ngah ti lo. A donghnak ah mi hmai ah mualpho ngai in a lak ciami rawl vialte diaper le cawhnu vialte chiah tak in bank ah a va kal. A va zoh cu bank statement an print piak. Na vapa nih casino a hmang dih ti kha si. Statement a lang dih ko. A pa ka pu ka ti lai cu a lungfak tuk ve. Inn zong ṭin lo, nupi le fale fale caw hnuk man hmanh um ti lo tiangin cu bantuk va ṭhalo cu an ti ko. Nain ka nupi nih a duh ahcun a ka kaltak khawh ko cu lio ah. Voikhat si lo, voihnih si lo, a voi tam tuk cang a tuahmi hi. Sihmanhsehlaw inn ka von ṭin tikah hin cu inn ka ṭin hlan ah a chimmi cu bank statement a zoh i an nufa an ṭap bak ko motor chungah. Van tuak hmanh. Minung cu tangka kan rak khonmi cu hmailei ca a timi kha vialte kha nau kan hrinmi ka fa hrin man hmanh leiba ma kan ci rih lo. Fangkhat chim hlah a mainat tiang ka hmang dih tikah zeitluk dah a lungkuai ve lai ni. A ṭap bak an nufa a nu a ṭap te ka fa to ṭap ve ko cu. Ṭap bak in zanlei ah ka rak ṭin. A ka chimmi cu ma cu lio in na rak ṭinmi hi cu nithum nili hrawng rawl ei lo na der ning le na bawngmi zong puahpi he na angki puahpi he hi atu lio na mui hrimhrim na lo ti lo ka ti. Khuachia man ah khan a lu ce mui na keng cang ti. Na mui a chiat ning khabe hmul ziat lo, hmai phiah lo, rawl ei lo nithum chung mui ti kholh lo nithum chung mui bak inn chung ka rak luh. Ka von luh bak ah a ka timi cu mithmai pan tein ka va na rawl ṭam maw tiah ka ti. Rawl kan suah piak lai tiah rawl cu van ka suah piak ka ei. Kei pa zeitin na ka chimh lai? Kan nu casino ah phaisa vialte ka hmang dih timi bia kha ka kawl chim kai tim. Ka kawl kho lo, ka chim kho lo, kai phuhrung bak ve. Zongte mit au bantuk ka au ve. Mu cu lio cu cuticun ka von ei khim hnu ah ka pawng a um ti hang la ka suah piak herhmi ka tuah piak i chim lo la ṭha lo a dawng ka chim ka dawt na thinhun lai ti ka thei ko ka phaisa vialte bank ah ame casino ah ka hmang dih a dihlak in minus ti ka hmang dih tiah ka hei chim tikah a ka zoh in ka va kan thei ko bank statement ka nei ko dakaw tiah kha tiah ka thinlung ka suk ko zia hi tluk in ka sual i hi tluk in a cungah ka tuah i voikhat si lo voihnih si a voi tam tuk in phaisa thong tampi ka thlauh dih i a pa nih a ka timi cu tu hnu hitin na sual ṭhan makha lio salo ma makha hlan si tu hnu na sual ṭhan ahcun ka fanu hi a ti a pa sinah ngaihthiam nawl in ka va hal ṭhanmi si khakha a voi thumnak si cang. Cucaah a si kho ti lo. Nain kan nu nih cun thinphan hlah kan in ngaithiam ko tiah mithmai pan tein siknak bia zong chimh lo hro zong a ka hro lo a ka ngaihthiam i cuticun a herh ning tein lam a ka hruai ṭhan ka ti lai ma ka thinlung ah a ra ziah khalu ka piangthar rih lo cu ziah hi tluk in ka sual i ka ṭhat lo i hi tluk in a voi tam tuk zu ka ri caan ah ka kut ka thlak rih ka sinu kal lengmang in tlun loin phaisa vial ka thlauh hnu zongah ka cungah lungfah thinhun loin hitihin a ka ngaithiam khawhmi Pathian mithmai Krit muisam kan nu sinah ka hmuh. Jesuh Krit muisam kan nu sinah ka hmuh tikah hi nunzia hi ka duh tuk ve ka ti. Amah sinah ka rak chim lo cu lio ahcun hi nunzia kan nu sinin ka hmuhmi Pathian mui ken ka duh ve ka ti. Cucu i zuam chom in hmuhmi si lo. Nek chom in ngahmi si lo. Amah Jesuh Khrih thawngin in tuar khawhmi dawtnak a si. Jesuh Khrih thawngin hmuhmi ngaihthiamnak si. Jesuh Khrih hrimhrim nih khan amah chungah a rong langmi cu a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Mah caah cu ni ihsin thawk in kan nu sinin ka hmuhmi Khrih mui cu ka nun ah langhter ka duh ve cang. Bawipa ka kawl ve 2012 November thla ni 24 zan ah Bawipa nih a takin a ka thlenpiak. A van ka thlenpiak ni sin thawk in kei zong ka nunnak ka hngalh tawk in ka nunnak cu Bawipa sinah ka ap ve. Pakhat ka thei ah pakhat ka ap, pahnih ka thei ah pahnih ka ap i nikhat hnu nikhat a ka sersiam, a ka sersiam, a ka sersiam, a ka sersiam i a hlan ah a thin tawimi pa, a hlan ah mah zawn lawmmi pa, a hlan ah khin mi zei rel lomi pa, a hlan ah khin ninghngal tukmi pa, a hlan ah hin biaṭhalo chim lengmang mi pa, a hlan ah khin mah zawn lawng ruahmi pa kha Jesuh nih hmunhma a von lak hnu ah cu kha vialte kha a tlau a tlau i a ninghngalmi pa, mah zawn lawng ruahmi pa kha toidor nun a rak nei cang. Mi a dawt khawh lomi pa kha mi cungah dawtnak a rak nei cang. Khuaruahhar bakin Bawipa nih a ka thlen. Mah caah hin tuan ka chimh i Pathian rianṭuannak, mithmuh khawh lo Pathian rianṭuannak cu a hnu ah cun ti mithmuh khawhmi ah a cang ṭhan lengmang ko. Cucaah Pathian a co cangmi Pathian fale, Jesuh Khrih hmunhma a pek cangmi Pathian fale cu a rau lo, a nun ah Pathian mui a keng ṭhan ṭhiamṭhiam. Hallelujah! Mah caah hin zeizat dah Pathian nawl na pek lai na nunnak chungah? Na nunnak chungah nawl na pek zat in Pathian hmunhma a la te lai i cun na ka in chimmi Pathian kong si lai lo. Na nun in chimmi Pathian kong tette a lang te lai. Voikhat cu ka fa nih hin ṭek a tlak i a ṭih tuk i ka sinah a ra i a rak ka kuh. A kuh i, ai Pathian ti a lau tuk tiah khan zanlei ah khan si. Ka fapa kum sarih si lio ah khan si. Ziah ka fa Pathian ka si ṭung lo ziah Pathian tiah na rak ka kuh ka ti. Ka ti. Ka pa ka nung thla na ka chimh kha. Pathian a um taktak maw tiah kan in hal lio ah kan pa fa ihkhun cung i bia kan i ruahmi a si. A ka hal cu a tak te. Ziah ka hmu kho lo ka pa Jesuh hi tiah a ka ti ka fapa nih hin. Ka fa na mit in na hmuh khawh lo hmaan nai hiti kan hal tuah lai. Na pa hi ka that maw na cungah ka ti. Na tha ka pa. Ti ka van chim lem ti lo a tawi zong lawng in. Si hi na pa nih na cung in ka ṭhatnak vialte, na nu cung in ka dawtnak vialte, hi ka ṭhatnak vialte hi keimah ka si lo ka fa. Ka chung i rian a ṭuantu Jesuh Khrih hi a si. Ka chungah Pathian nih hmunhma a lak i ka nunnak a ka remhpiak i a ka sersiam piak ruangah Pathian a um timi tette taktak cu na pa ka nunzia hi si ve tiah Jesuh chimmi bia ka lak ve i ka fa cu ka hrilhfiah. Aw a si maw ka pa tiah a ti. Cucaah a von ka kuh pah in a ṭi pah. Nangmah nih pei na chim cu. Pathian na chungah um na ka ti caah nangmah kan kum hi Pathian kuh ai khat ko a ka ti. Nun in tette timi cu nangmah tein tette na langhter kho lo. Na chungah Jesuh Khrih a nung hnu lawnglawng ah a si lai. Cucaah nu le pa vialte hna, hmur le ka in kan fale kha chimh lengmang si lo i nunnak bakin tette langhter ve cang hna usih. Pakhat le pakhat i daw u ti lengmang nak sai cun nangmah hrimhrim kha Khrih dawtnak a liam in liamter ko. Jesuh Khrih tu kha nunnak pe ko. Cu tikah na fanu na fapa nih an in zoh te lai i na nunzia kha khuaruahhar in nikhat hnu nikhat dawtnak in a khahmi, toidornak in a khahmi na lungnemnak kha an i hmuh te lai i zohchun awk tlakmi na nun kha an cawng ve te lai i na ngeihmi Jesuh kha ngeih an duh ve te lai. Cucaah nunnak bakin Pathian mui langhter ve cang hna usih. Hallelujah! Cuti kan langhter khawhnak ding caah Jesuh bantukin Pathian tu hmunhma pek cang hna usih. Ka bia ka von ti tir cang lai ko ka nau. Kan rak hngalh lo ruangah kan rak palh cio ko. A liam ciami caan cu khirh awk ṭha ti lo aho cio paoh. Zeitluk in na rak palh zongah mizan kong, tihni kong, nikum kong ci khirh awk ṭha ti lo. The past is the past. A liam ciami kong hi ruah lengmang duh ti hlah. Hmailei ko kong tu focus cang hna usih. Nihin zing tiang in na rak palhmi vialte Bawipa duh lo ning in na rak um i khuachia tu caan ṭha na rak pek sualmi na tisa duhnak zulh riangmang in na minung sinak tu na langtermi cu nunzia pawl cu tuzan ah dihter cang u sih law Pathian lei ah i mer u sih law amah Jesuh Khrih tu hi zakhat ah zakhat hmunhma pek hna u sih. Jesuh Khrih hmunhma na pek deuhdeuh ahcun Jesuh Khrih hmunhma a lak khawh a si ahcun nikhat hnu nikhat na nunnak nih Pathian mui amah Jesuh thawngin a rak lang te lai. Khuaruahhar in dawtnak, lungsaunak, toidornak, daihnak in khahmi nun, zumhawk tlakmi nun, midang cungah zaangfahnak ngeimi nun, ṭhatnak in khahmi nun, mah le mah tei khawhmi nun kha Jesuh thawngin na nei ve te lai i cu tikah mit hmuh khawh lo Pathian cu mit hmuh khawhmi na nun ah tati a lang te lai. Hallelujah! Cuti a muh tikah a lang tikah a hmuhtu vialte na pawngkam ummi na family le na chungkhat cingrual le na rianṭuanṭi hawi nin zia na nun kan zoh tikah midang he ai dang tuk ko he zia hi pa hi a phundang ngai ko he hi kan naunu te hi a phundang ngai ko he tiah an in theih hrimhrim te lai i cu tikah cun na ngeihmi Jesuh ngeih an duh ve te lai i na nun nih a langmi Pathian muisam thawngin anmah zong cu Jesuh Khrih an co ve te lai. Nun in tette langhter ve cang hna usih. Nun in Jesuh muisam langhter ve cang hna usih. Kan dihlak te van dir usih law thlacamnak tawi te van ngei pi lai te. Caan tampi cu kanmah lungduhnak kan zulh. Khuachia Satan caan ṭha kan rak pek sual. Tuzaan ah thukpi in von ruat law na sining. Aho cio paoh kanmah le sining cio kan hngalh ko lai ti ka zumh ko. Atu tiang hmanh ah na tuah tawnmi na sualnak i ngaihchih duh loin tuah ṭhan lengmang dingin nai timi sualnak na um sual maw? Ananias bantukin zia Ananias na tangka cu nai thuh i Thiang Thlarau sin a lihchim nai tim tiin lungkhon ngaiin a thinlung chungah Satan cu caan ṭha pek ruangah a nunnak a sung. Cu bantukin Ananias bantukin maw na lung chungah Satan caan ṭha na pek rih lai? Ko ka nau, na caan ṭha na nunnak a liam sual ve lai kan phan piak tuk. Bawipa nih hi bantukin sualnak tuah lengmang i khuachia muisamtu langhtertu si dingah a kan sermi a si lo. Zumlotu hmai ah hi vawlei cungah hin Satan mui langhtertu si dingah a kan khamhmi a kan auhmi a si lo. Zumlotu hna hmai ah hin Khrih muisam Pathian mui langhtertu si dingah a kan khamhmi si, a kan auhmi si. Hallelujah! Muimi hi vawleipi ah hin Pathian ceunak sunparnak langhtertu dingah a kan auh. Cu bantukin Pathian sunparnak langhter na duh ahcun Pathian mui na nunnak ah lang ve seh ti na duh ahcun na lungduhnak na minung sinak vialte thah hmasa. Nangmah duh in na zulh tawnmi kha ngol ve cang law na nunnak kha Pathian sinah i ap ve cang. Bawipa, keimah duh ning in ka rak nun tawn i ka tuah tawnmi hi za cang seh tu zan i sin thawk in. Tu zan i sin thawk in nangmah tunin ka nunnak ka uk ve cang. Na duh ning in ka sersiam ve cang law ka nunnak in nangmah muisam lang ve cang seh. A ka zohtu paohpaoh keimah he pehtlaimi paohpaoh ka pawngkam ummi ka innchungkhar member ka rianṭuanṭi hawi ka sianginn ṭimi siseh a ka zohtu paoh nih keimah kha hmu loin nangmah muitu Khrih mu mu si dingin ka nunnak ka rin piak ve law ka thlen piak ve ko tiah pum up in thla cam ve cang hna usih. Hallelujah! A tak tein nan nunnak Bawipa sinah na ap a si ahcun teh khuaruahhar in Jesuh nih an thlen piak ve te lai. Cu tikah na ka in chimmi Jesuh kong si lai lo. Na nun bakin tatti ṭha ah a cang lai i Pathian mui cu nan fale hmaiah nan rianṭuanṭi hawi hmaiah khan Khrih muisam langhtertu ah nan cang ve te ko lai. Nun in tatti langhter ve cang hna usih. Kan dihlak in ngaithiam nawl thlacamnak kan nei lai, pumang thlacamnak kan nei ṭi hna lai. A donghnak bik ah pastor pa thluachuah peknak tu in kan caan kan dih te hna lai. Amen kan hrawm ṭi hna lai. Maw thlacam ṭi usih. Hallelujah, lianngan bik Bawipa, na min thangṭhat um ko seh. Bawipa, tuzaan caah kaa lawm. Bawipa, nun in tette ṭha si dingah Bawipa na kan duhsak piak. Kan ka in chimmi bia in chimmi nakin Bawipa, hmual a ngeih deuhmi cu nun in chimmi thawngṭha hi a si. Ka Bawipa, kan ka in kan chim len cungah kan ka in kan chimmi cu a ṭha tuk ko sihmanhsehlaw kan nun zia nih cun Bawipa zohchun awk tlak a kan si lo. Bawipa ka Pathian, Satan mui tu kan kenter sualmi kan palnak kan ngaithiam ṭhan ko. Bawipa hi vawlei cungah hin Bawipa cu bantukin Bawipa zumlotu hmai ah siseh, Bawipa kan hawikom chungkhat cingrualnak hmai ah siseh, Bawipa na min chiattertu si loin Satan mui langhtertu si loin Khrih muisam langhtertu si ding in Bawipa na kan auhmi a si. Bawipa cu bantuk si dingah Bawipa ka Pathian na kan ser i na kan auhmi a si bantuk tein ka Bawipa ka Pathian nung kan nunnak ah nangmah tu nih Bawipa a thar in lam hruai ṭhan. Khuachia caan ṭha kan pek sualmi ka palhnak kan palhnak kan ngaithiam ṭhan. Bawipa sual ngaihchih duh loin Bawipa nihin ni tiang hi Bawipa thil ṭhalo si tiah theih ko bu ah Ananias bantuk tein Bawipa tuah ṭhan lengmang mi Bawipa kan palnak vialte kan ngaithiam ṭhan ko, kan sualnak vialte kan ngaithiam ṭhan ko. Bawipa kan thinlung cio ah Satan caan ṭha kan rak pek sual tawnmi kan palnak Bawipa cu tu zan ah dihter cang ko seh. Bawipa sual ngaihchihnak lei ah na kan auh caah kai lawm. Anania le Safira bantukin Bawipa Satan munhma pekpi pektu nun si ti loin khuachia caan ṭha pek ti loin thil ṭhalo cu kaltak cang i Bawipa nangmah lei ah a kal hlanmi nun ah kan thlen piak cang ko sawh tiah zaangfah kan in nawl ko. Ka Bawipa kai lawm, ka Pathian nung ka lawm, na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa mur le ka in chimmi nakin nun in chimmi thawngṭha hi tetti ṭha deuh a si. Ka Bawipa tuzan ah Bawipa na fale hna nih an nunnak cu hi vawlei cung na rak um lio ah hin na zulhmi lam bantuk tein na nunnak dihlak Pa Pathian sinah na ap i Pathian nawl ngei dingah na seh chih i zakhat ah zakhat Pathian tu nawl na pek i na kal hlanmi cu na ka ne cu kan zulh khawh ve nak ding caah Bawipa nun in Pathian mui na langhter bantuk in kannih kan nun cio zongah hin nun in nangmah mui langhtertu kan siter ve cang ko Bawipa, kan thlenpiak ve cang ko Bawipa. Ka Bawipa na cungah kai lawm, ka Pathian na cungah kai lawm.